Красноармейски районӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе республика ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта каччӑсем те, хӗрсем те тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Владимир Григорьев 60 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Владимир Григорьев тренер Енӗшкасси ялӗнче 1957 ҫулта ҫуралнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне ҫамрӑклах спортпа ҫыхӑнтарнӑ. Ирӗклӗ майпа кӗрешме студент чухне пуҫланӑ. Унтан ҫак спорт тӗсне Красноармейски районӗнче пуҫарса янӑ. 1982 ҫултанпа ҫӗршер ачана кӗрешӗве явӑҫтарнӑ. Унӑн вӗренекенӗсем Раҫҫей, Европа шайӗнче тӗнче класлӑ ӑмӑртусенче ҫӗнтерме пултарнӑ. Спортри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн 1996 ҫулта Владимир Николаевича Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ хисеплӗ ят панӑ. Красноармейски районӗнче ун ячӗпе иртнӗ республика ӑмӑртӑвне 100 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем Чӑваш Енрен кӑна мар, Мари Элтан, Чулхула тата Чӗмпӗр облаҫӗсенчен те ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту 10 виҫе категорийӗнче иртрӗ. Чи вӑйлисем парнесене тивӗҫрӗҫ.